amiguitos, hoy voy a hacer slime escondidas porque yo traje unos ingredientes. Voy a hacer dos, pero en rubio voy a hacer otro. Vamos a dar maicena y les voy a decir para el primer ingrediente vamos a ocupar maicena. Yo tengo muy poca y la conseguí. Y tengo poquito champú acá. Tengo muy poquito champú. Bueno. Igual vamos a necesitar un bowl donde te quieras hacer el slime. Y ahora para una galleta de este lápiz, una cucharita. Unas necesitas. Compró mi mami. Pues vamos a ver el preciso. Vamos a agarrar donde vamos a hacer el slime. La cucharita para remover algo. Voy a ocupar este. Vamos a echar, lo primero que vamos a echar es la maicena. Muy poca, pero pues vamos a ocupar primero a ocupar esta cuchara. Una cucharita. Vamos a echar la maicena aquí. En todo lo que quieras. Aquí está la maicena. No se me ve. No le gusta cagar. Bueno, voy a agarrar. Ten cuidado porque puede ensuciar el piso. Ahora vamos a echar champú. Tengo aquí champú. Yo voy a echar muy poco. Vamos a revolverlo. Vamos a echarle un poquito. Vamos a
Mis amigas. Gracias, amiga Paula, que tú me fuiste la que me estaba enseñando cómo hacer el slime que hacíamos en la escuela. Está quedando. ¿Qué están haciendo los restos? Su pijama. ¿De dónde es su pijama? Ya quedó, ya quedó. No tengo mucho tiempo porque voy a ir a una pijama. Ya quedó. Bueno, espero que les haya gustado mucho este video. Miren cómo quedó. Pues bueno, adiós. Bye. Bye. Le voy a otro a esconder que voy a hacer. Bye.